Etera i te pene 2. Te feiā i hoʻi mai, mai Papuronia mai, e tā rātou taoʻa i ʻaufau. Teie te mau tamariʻi nō taua fenua ra, tei haere mai, mai roto mai i te pau, ʻo te feiā i hōpoi-ʻē-hia ra, tā Neputaneta, tā te ariʻi o Papuronia, i hōpoi i Papuronia, e ʻua hoʻi mai rā i Ierutarema, e Iuta, te taʻata atoʻa i tōna iho ra ʻoire mau. ʻO tei haere atoʻa mai rātou, ʻo Terupapera, e ʻo Ietua, e ʻo Nehemia, e ʻo Teraia, e ʻo Reeraia, e ʻo Moretetai, e ʻo Piratana, e ʻo Mitipara, e ʻo Pitavai, e ʻo Rehuma, e ʻo Paana. ʻO te taiʻoraʻa ïa o te taʻata nō Iteraera. Te mau tamariʻi a Parota, e piti ïa tautani, hōʻē hānere, e 72. Te mau tamariʻi a Tefatia, e toru ïa hānere, e 72. Te mau tamariʻi a Ara, e hitu ïa hānere e 75. Te mau tamariʻi a Pahata Moapi, nō te mau tamariʻi a Ietua e tā Ioapa, e piti ïa tautani, e vaʻu hānere, hōʻē ʻahuru mā piti. Te mau tamariʻi a Erama, hōʻē ïa tautani, e piti hānere, e pae ʻahuru, e maha tiʻahapa. Te mau tamariʻi a Tatu, e iva ïa hānere, e 45. Te mau tamariʻi a Tatai, e hitu ïa hānere, e 60. Te mau tamariʻi a Pani, e ono ïa hānere, e 42. Te mau tamariʻi a Pepai, e ono ïa hānere, e 23. Te mau tamariʻi a Atatata, hōʻē ïa tautani, e piti hānere, e 22. Te mau tamariʻi a Atonitama, e ono ïa hānere, e 66. Te mau tamariʻi a Pitavai, e piti ïa tautani, e 56. Te mau tamariʻi a Atina, e maha ïa hānere, e 54. Te mau tamariʻi a Atera a Hetetia, e 98. Te mau tamariʻi a Petai, e toru ïa hānere, e 23. Te mau tamariʻi a Iora, hōʻē ïa hānere, 12. Te mau tamariʻi a Hatuma, e piti ïa hānere, e 23. Te mau tamariʻi a Tipara, e 95. Te mau taʻata o Peterehema, hōʻē ïa hānere e 23. Te mau taʻata nō Netofa, e 56. Te mau taʻata nō Anatota, hōʻē ïa hānere e 28. Te mau taʻata nō Atamaveta, e 42. Te mau taʻata o Tiriata Iearima, tō Tefira, e Peerota, e hitu ïa hānere, e 43. Te mau taʻata o Rama e tō Tapa, e ono ïa hānere, e 21. Te mau taʻata o Petera e tō Ai, e piti ïa hānere, e 23. Te mau taʻata o Nepo, e pae ïa ʻahuru mā piti. Te mau taʻata nō Matapita, hōʻē ïa hānere, e 56. Te mau taʻata nō te tahi Erama ra, hōʻē ïa tautani, e pae ʻahuru, e piti hānere mā maha. Te mau taʻata nō Harima, e toru ïa hānere, e 20. Te mau taʻata nō Rota, nō Hatita, e nō Ono, e hitu ïa hānere, e 25. Te mau taʻata nō Ierito, e toru ïa hānere, e 45. Te mau taʻata nō Tenaʻa, e toru ïa tautani, e ono hānere, e 30. Te feiā tahuʻa ra, te mau tamariʻi a Ietaia, nō te ʻutuāfare o Ietua, e iva ïa hānere e 73. Te mau tamariʻi a Imera, 1202. Te mau tamariʻi a Patura, 1247. Te mau tamariʻi a Harima, 1017. Te mau ʻāti Revi, te mau tamariʻi a Ietua, e a Tatamiera, nā Hotavia, e 74. Te feiā hīmene, te mau tamariʻi a Atafa, 128. Te mau tamariʻi a te feiā tīaʻi ʻūputa, tā Taruma, tā Atera, tā Taramona, tā Atupa, tā Hatita, tā Topai, 139 ia taiʻo ra. Te mau Netinimi, te mau tamariʻi a Tiha, e tā Hatufa, e tā Tapaota, e tā Terota, e tā Tiaha, e tā Patona, e tā Repana, e tā Hatapa, e tā Atupa, e tā Hatapi, e tā Taramai, e tā Hanana, e tā Titera, e tā Tahara, e tā Reaia, e tā Retina, e tā Netota, e tā Tatama, e tā Uta, e tā Patea, e tā Petai, e tā Atana, e tā Mehunima, e tā Nefutima, e tā Pataputa, e tā Hatufa, e tā Harahura, e tā Pateruta, e tā Mehita, e tā Hareta, e tā Paratota, e tā Titera, e tā Tama, e tā Netia, e tā Hatifa. Te mau tamariʻi a te mau tāvini o Toromona, te mau tamariʻi a Totai, e tā Toferata, e tā Peruta, e tā Iaara, e tā Taratona, e tā Titera, e tā Tefatia, e tā Hatira, e tā Potereta nō Tepaima, e tā Ami. Te mau Netinimi, e te mau tamariʻi a te mau tāvini o Toromona, e 392. Teie te feiā i haere mai mai Teremera mai, ʻo Terehareta, e ʻo Terupa, e ʻo Atana, e ʻo Imera. ʻAita aʻera rā i tiʻa ia rātou ʻia faʻaʻite mai i te fare o tō rātou metua tāne, e tō rātou fānauraʻa, i te ʻitearaʻa e nō ʻĪteraʻera rātou. Te mau tamariʻi a Teraia, e tā Topia, e tā Netota, e 652. Te mau tamariʻi a te pupu tahuʻa ra. Te mau tamariʻi a Hapaia, e tā Tota, e tā Paratirai, ʻo tei taʻoto i te vahine nō te mau tamāhine a Paratirai i Tireata ra, e maʻirihia aʻera i tō rātou iʻoa. ʻImi ihora rātou i tā rātou parau i roto i te feiā i taiʻohia tō rātou fānauraʻa. ʻAita aʻera rā i ʻitea. Riro atura rātou mai te mea ē, ʻua viʻiviʻi, ʻua faʻataʻa-ʻē-hia i te tōroʻa tahuʻa ra. ʻUa parau atura te tāvana ia rātou, ʻeiaha rātou e ʻamu vave i te mau mea moʻa ra, ʻia tiʻa mai rā te hōʻē tahuʻa i niʻa mā te Urima e te Tumima. E te rahi o taua ʻāmuiraʻa atoʻa ra, e 40360. Tē taʻa ra te mau tāvini e te mau tāvini vahine, e 7337, e piti hoʻi hānere taʻata hīmene e te vahine hīmene i roto ia rātou. E tā rātou mau puaʻahorofenua ra, e 736, e tā rātou mau ferati, e 245, tā rātou mau tāmera, e 435, tā rātou mau ʻātini, e 6720. E tae atura te tahi pae i taua mau raʻatira matahiapo ra i te fare o Iehova i Ierutarema. ʻUa hōroʻa noa rātou i te taoʻa ʻia faʻatiʻa-faʻahou-hia te fare o te Atua i tōna ra vāhi. ʻUa hōroʻa hoʻi rātou i tei au ia rātou ʻia hōroʻa i roto i te puʻeraʻa ra, ʻia ravehia taua ʻohipa ra. 1060 taretona ʻauro. E 5000 mina ʻārio, 100 te ʻahu nō te feiā tahuʻa. ʻUa pārahi ihora te feiā tahuʻa i te mau ʻāti Revi, e te tahi pae taʻata atoʻa, e te feiā hīmene, e te mau tīaʻi ʻūputa, e te mau Netinimi, i roto i tō rātou iho mau ʻoire, e ʻo ʻĪteraʻera atoʻa i roto i tō rātou iho mau ʻoire. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.